Fyrstur tekur til máls háttvirtur annar þingmaður Suðvesturkjördæmis Bjarni Benediktsson og beinir fyrirspurn til hæstvirts forsætisráðherra. Frú forseti, ég hygg að það sé komin upp alveg fordæmalaus staða í samskiptum ríkisstjórnar við aðila vinnumarkaðarins. Á víxl ganga svika og lygabrigsl milli ríkisstjórnarinnar og forystu launþegahreyfingarinnar í landinu. ASÍ segir að ríkisstjórnin hafi sett heimsmet í svikum. Þeir hafa auglýst sérstaklega tiltekna liði sem þeir telja að sviknir hafi verið og svar ríkisstjórnarinnar við þessum ásökunum eru þau að segja alþýðusambandi ljúga. Það er hlutverk ríkisstjórnar hvers tíma að leiða saman þjóðina, skapa sátt í samfélaginu, koma frið og ró á vinnumarkaði eftir því sem að ríkisstjórnin hefur eitthvað fram að færa í þeim efnum, en ekki að efna til átaka, svika og sundrungar í samfélaginu. Því miður hefur allt þetta kjörtíðanbil einkennst af brostnum vonum, brostnum væntingum, launafólks, atvinnu veitenda og launþegarhreyfingar. Þetta er ekki fyrsta skipti sem að svika eru borin upp á ríkisstjórnina, þetta er bara enn eitt skiptið. Forysta launþegarhreyfingarinnar ASÍ segir að það sé full reynt með samskipti við ríkisstjórnina. Og nú spyr ég forsætisráðherra hæstvirtan, er ekki komin tími til þess að viðurkenna uppgjöfina, viðurkenna getuleysið, viðurkenna úrræðaleysið sem að við öllum blasir? Er ekki komið tími bara til þess að skila lyklunum? Hvers vegna vera að halda þjóðinni í þeirri stöð að þurfa að bíða eftir kosningum fram á vor þegar að við öllum blasir hversu mikilvægt það er að frið sé á vinnumarkaði og það séu nauðsynlega forsendur þess að hægt sé að endurnýja kjarasamninga koma á nýju stöðuleika og vaxta skeiði. Þessi ríkisstjórn er í engum efnum líkleg til þess að geta risandi þeim væntingum og þess vegna blasir þessi spurning við virðulegi forsætisráðherra. Þess vegna ekki bara skila lyklunum nú þegar. Frú forseti, það sem birtist okkur hér er bara forherðing ríkisstjórnarinnar í alveg ótrúlegri stöðu. Þetta er ekkert annað en forherðing. Er ekki komið tími fyrir ríkisstjórnarna að átta sig á því að sökudólgurinn í málunum er ekki ASÍ? Forsætisráðherra beinir orðin sínum að forseti ASÍ. Má ég vekja athygli á því að forseti ASÍ hefur formenn allra aðildarfélaganna baki sér? Formenn allra aðildarfélaganna, hann stendur ekki einn í þessari baráttu. Og ASÍ er heldur ekki eitt. Samtök atvinnulífsins hafa verið á sömu nótum. Þess vegna sprakk stöðuleika sáttmálinn. Það er greinlegt að ríkisstjórnin er algjörlega komin upp við vegg og kann engin ráð við stöðunni. Kjósendur í þessu landi, landsmenn allir, launþegarhreyfingin og atvinnurekendur vita hins vegar að það skiptir höfuðmáli við aðstæður eins og þær sem að nú eru uppi í þjóðfélaginu að við höfum ríkisstjórn sem getur unnið með fólki, sem að sendir út skilaboðum að stjórnvöld ætti að standa baki hreyfingum eins og ASÍ og samtökum atvinnulífsins og öðrum þeim sem eru hér að reyna að efla atvinnu og auka kaupmátt launþegan í landinu. Þessi forherðing sem hér birtist sannfærir mig það að það er komið tími Jóhanna til þess að skila lyklunum.